أزولا سوفيس ون سوفيس كنت غار تذويلت ون تذويلت ناغ تذويلت ميكروفير أصوضي اللي يسوين جيسكا تجمع جيسكا سالفرح ذا مقراني دوالا يثكلت النظام لكن نولف من كل غاف تسعة حاجة منايا من كل غاف تسعة ألا منايا أكن هذا دناوي كرا يسلن ودي غني غادا نسقاردش كرا تنوفا يشدن غار تودرت النهضة كينين لا دغا لقديش نداب خضار ومزوالو ديك السن ذين يعني لقديش تربعت يرمزيني نادا القبايل ناغ لا جوناس سبورتيف دو كابيلي إهم السكينين بس نتلاثا 18 غشت زوج 2020 أين ديرن ولا معاث ذوال إيدي بوين عبد الرزاق جانيت كنت تزرام ذي مضبارت ويا الإنسان ذي لاجيس كان يبوي دوال استقسا السكين الراديو جيس كان دي تدولت الناس في السنة يستقسات الانيماتور مثلا كلارين الساكنين غافطاس تمثال ادناوين نخدمو ند كلك زيكسترين نبويت كراك لي زيكسترين هذا تسلم اذا شد يبوين غاف كراك تمثال يشد سورتو ارنسان ماناجر دي جون كاتيجوري كتزرام دوكيني دو البوست يسعى ذي لاجيس كان ذي ميدي يقول ونسى كتضرب ذا ميورر يفزن يعدن ذي لاجيس كان يورر أكني لاق والكثران الطاسي في السنن اللي الجينيراسيون يعدن تورا وبالك وذي ديكرن تورا لو ودو تيسين نارا مي وذي لنا قبل السننت donc il est qualifié باش هذا ديوين أول غاف وران جيسكا يسن لا جيسكا ويسن يعني الفوتبول إيمي يعدى ماشي حاجة لا جيسكا دونك يسعى ليكسبيريونس ذي الدومان يبوي دوال غاف نكوني نخيروني ثلاثة تمثال تمزولوت لي روكروتمون في السنة غاف داين يعني لي سوبورتور تيستراتان toujours les recrutements mais de la formation surtout أميش يتولي تلوفان رزات أميش يتولي تلوفان هذا ديناوين غافا كينين تسلم لي زيكسترين بويا ون لي زيكسترين كينين ديوت تدويلت إيدو من أزال نص ساعة دي الساعة كينين أزال 20 دقايق يبويد السلم كلاري يبوي يوالد غير وين ديضران ذي الدور تاكيني خاص يعني ودي بارا بوكو بريسيزيون خاص يوعد ذي تدويلين يدي تدون هذا يوغال beaucoup de précision surtout في مليليث ديالنا يظل ذوك خامون صيف لاجيسكا كان تزرم لاجيسكا تناد بلي اتوغال غير القديش اسن 29 كاينين تسيلون بريز دو كونتاكت لي جوار اسن 27 نغوش تاكينين ومن بعد اسن 29 اتوغال القديش ام كرا ديالي القديش كاينين
ودي فانا مليح خاص يناد اول يناد لو ستاج هذا ديالي ذوك وقفو ذاكينين ذي فدايت ذفير بودرار ارثماين ما نزمر في دنيا هكا دونك ادنا وين غفايا كينين سلفتيين يكسد الخيرات ذاكينين تم زواروت فغا كان وقفنا ذا نكمل ما تزمرم هذا دينيم الصوت ما يتصفغن لكن وثا كنتصرم نكوني بارون بوفر نا ذا الصوت تسويعين يختار الصوت لو دي شتينا كون ديريكت توب شات هذا دينين الصوت ديريثنا دونك نبغى هذا نزار وقبل نكمل تدويل تاكينين نبغى هذا غيدينيم الصوت ما يتصور غورون اكني وثا انا خاطر خاص يعني رورنا ذاكينين كل شتان يتشدو اكني لاق الغور وين كان ما الا امكيت تتولم دينا ما يتصفون الصوت هذا غادي يكتب مكان سي سي بون ناخاطي تولي مجيد يناد 5 sur 5 تنمير مجيد إميراد وكذب أكادين دونك الصوت يلها أكادينا أحمد ملياني تنمير تنول دونك ما تفهم عدد فدوث سوايا كينين عدد فدوث سوا دونك لو تيمبو ساكيني هذا شاهدنا وين الديبا سو لو شوا لا كاليتي دي لا جي اس كا ايور ويت تربويا عن نظن إلا ديرني الميركاتو يكيني جانيت دونك يبوي دوال دي راديو ودراوي ديرني لا كوب دو لا كاف مازال لا فافو دني اول غافا يكيني اميك ما تكمل لا كوب ما الا لا جي اس كا نسثر يمثل تمور الجزائر ان خاطر ولاش ديفير والو ارثورا اكادين ولاش ذا شو ديفون ادنو غالا لي ريكروتمون ذوينا كويس ديلان يظلين ادنا وين ديرني غافشرا تمثال اكا يسميوين يديلان يسميوني مخالفا وديرني ادنا وين غاف لافاف داش وين غاف le CHAN, le championnat d'Afrique des nations de football des logos avec Scaron. Donc la compétition à Kenya على حساب لا فاف تنسوخر على مدى 12 يوليو 2021 أرو منزو النغوشت هذا ديلين ذاكي ذي الجزائر على حساب كثير بوين كراك مثل لدغان ثقبانيث لا بي اس دي بوين الاخبار كيني فوالا دونك دشاوني ديني اد نسل ما تفهم ثم زواروت ذا شو يدينا جانيت دونك le dirigeant athénien la GSK, donc les catégories, le manager des catégories de jeunes, madame Asidensel Ijanit Zeshou Idina Sulfriken Salir Andailan, voilà. Voilà, ذاكيني أدنسل تمزوروت ذاشو إدينا جانيت غاف لي ريكروتمون إديلان دي لا جي اس كا أسلو تاسيد إلا شوية متي روطات فوالا. Les nouvelles recrues, donc on a signé, parce qu'on a anticipé les choses, du moment qu'il y a une pandémie, une pandémie générale, mondiale, donc il ne faut pas qu'on reste, on a parlé avec les dirigeants, avec Monsieur le Président, donc il ne faut pas attendre, croiser les bras et attendre quand est-ce débutera la saison, mais nous on a anticipé, on a déniché les talents, croyez-moi qu'à 90% c'est des joueurs de grande classe et de grands talents qui vont faire parler d'eux. Donc
Je pense que à 90% c'est des recrues de qualité. Donc, comme on a dit tout à l'heure, presque c'est pas tout qui vont rester, mais les qui vont rester vont donner certainement à coup sûr le plus qu'on attend d'eux. كيما الهضره على لي جوار سينيور لا فين جاني تاع لي جوار سينيور qui ont été recrutés خاطر عطا سيتي قال شغل بينا لي جوار qui ont un an les joueurs qui évoluent de la division 1 انا غادينا ديال هذيك غادي عبد الرزاق غنمشيو يسخنوا يقول شاكيل puisqu'il y a des préjugés. Est-ce que j'ai le droit de répondre à la place des seniors? Un avis. Si je peux donner un avis du senior en tant qu'amoureux de la JSK, en tant que responsable, en tant que je donne mon avis, croyez-moi que c'est des joueurs de qualité, de grand talent, des joueurs on les attend avec impatience, et c'est des joueurs qui vont donner un plus, qui vont donner un coup sûr, un coup plus, parce que c'est des joueurs qui ont du talent, et en plus ils ont la mentalité, le caractère. Donc ces gars de bonne famille, sérieux, éduqués, c'est le plus important aussi. Hein. Ça sert à rien de ramener un grand nom qui marche pas avec la mentalité de la Kabylie, de la JSK, de ses valeurs. Donc je préfère ramener un talentueux jeune à 22 ans, 21, 23 ans, qui va progresser. D'ailleurs, les dirigeants ils font un travail judicieux, des contrats de 5 ans, de 3 ans. Donc ils pensent à l'avenir du club. Ils pensent à l'état de santé financière du club et même technique. Donc tout le monde est content des recrues, les staffs des seniors. Donc c'est un avis. Comme on est dans notre famille, donc on partage et on collabore. Donc on va tous collaborer pour que la JSK reprenne sa place. Donc Voilà, نسلمت إيجانيت دونك البروميي إكسترا كاين يولد الخيار عندها دي بوين ديال راديو جي اس كا. الحقيقة راديو جي اس كا سي ان بو منافذ يوتيوب. الحقيقة c'est une diffusion d'une vidéo enregistrée, préenregistrée داكشو سوف تزيد رونات. لا راديو بيان سور إلا خدتيني اون ديريكت على حساب أين دينا مس سلم كلارين ارزات هذه لي ديريكت عندها زمرم اكن نخدم لكم زمرم هذا السوالم ولا تكون وين هذا ديكيم يما هذا ارزات. Pour le moment, c'est un enregistrement donc des ساعتين en première يسقارن de YouTube عندها زمرم تسوالي en même temps l'événement la vidéo. نولى بلي لا فيديو عطاس يتبان تصاوضون جوسكا 114, 120 connectés en même temps sur YouTube. عندنا نظن لا وين يسبارطاجينا عندنا نظن يعني بيان سور دي فيسبوك وين نظن مي دي يوتيوب ولانس اون لين كم نكوني تورا خلا ذاك شحال يصوضن 39 اون لين كي تورا يوتيوب نودني صوضن غير 120 سنين 120 ولا كتعدى 110 على كل حال. دونك اتصل مازالو تيديكوفرينا مليح لاشين لا جي اس كات لا لونسيان شان elle a disparu. Les anciennes vidéos GSK malheureusement la chaîne apparemment elle a été supprimée. Voilà, de telle façon c'est YouTube qui l'a supprimé. كاين دو نوتر شان سا مارش على كل حال. نتمنى ياسنا هذا نجحن مليح ذي تمثال كاينين وبينيفيس بيان سور دي سوبورتور دي لا كومونيكاسيون اتيليت لها اكود لي سوبورتور. دونك ايميديا ماس سلم كلارين يبويد دوال نسان دي تماس وقبل نوالا الجانيت يبويد فطاس التمثال يشود غير لا جي اس كان وين surtout غاف. Il y avait plusieurs phases. Il y avait pour première phase de dénicher dans la région qui a commencé avec
Monsieur Mulak et Monsieur Mohamed Younsi. Il y avait aussi le trio Ali Fergani, Chipalo, Blahsen et Gawawi. Donc il y avait un travail qui a été déjà fait en première phase. Il y avait encore une deuxième phase. Donc moi j'arrive à la troisième phase avec eux. Je monte dans le train. Donc je rassure les jeunes que la priorité est notre réseau de détection. Ça va être la Kabylie. On va prendre les meilleurs de la région. Ça c'est certain. Mais aussi il faut qu'on ait une vision, parce que le football maintenant, le monde évolue dans le football, le monde en lui-même il évolue, et nous on est appelés à évoluer avec. Donc le football maintenant devient une industrie. Donc regardez les grandes écuries du monde, c'est des industries, ils ramènent de toutes les nationalités, de toutes les races, de toutes, ça, y a pas de, il faut pas nier ça. Donc nous on pense à investir. Donc à la base, c'est l'engin de crue et les recrutements un peu partout dans l'intérieur du pays. Donc c'est pour ramener des pépites qu'on va former, parce que tous sont en stade de formation et d'être des futurs professionnels. Donc on va gagner d'une pierre deux coups. Donc les gens qu'on va amener, ça va être les meilleurs des meilleurs, parce que ça ne veut pas dire qu'on a signé beaucoup de contrats, que tous ces gens-là ils vont être pris. Donc la majorité, on va choisir les meilleurs qui vont rester. Donc il va y avoir une prospection au niveau local. Ah oui, il y aura une prospection au niveau local, et en même temps une prospection des gens qu'on a ciblés. Il va y avoir encore une prospection finale pour choisir les meilleurs des meilleurs. Même parmi ceux qui ont signé. Bien sûr, même ceux qui ont signé, c'est pas fini d'avance, à part 2 ou 3 pépites internationales, ça, ils sont confirmés, ça, y a pas, on peut pas revenir là-dessus. Ça, c'est des joueurs confirmés, qu'on a ciblés, qu'on a dénichés. Donc, on va prendre les meilleurs. Pourquoi on prend les meilleurs? Parce qu'on a déjà, qui sont retenus sont bons. Donc, il y en a qui sont bons. Donc on va améliorer avec le renforcement de cet effectif. On va renforcer pour qu'il y ait encore de la concurrence, encore de progression. Donc c'est pour ça qu'il faut qu'ils soient rassurés. Et croyez-moi que nous, comme anciens de la maison, donc on va faire tout pour que les jeunes de la région prospèrent et vont avoir notre confiance. Seulement, on va choisir le talent, parce que la GSK, elle va prendre les meilleurs. Ça, c'est la loi du football, c'est la loi du sport. Mais je les rassure qu'on va pas léser personne, on va donner la chance à tout le monde et on va prendre les meilleurs. Et ça, c'est une promesse. Voilà, سلام مس جانيت كنا تاكي والحقيقه دوكي البروميي إليمون دي بوي ومن بعد يبود غاف لي ريكروتمون لي سينيور اتسيتيرا سور الفوتا كان يا اون ديكونيكسيون لان ويد يروحن مالوروزمون لان ويد يروحن وفهمنا راه تحبس لا فيديو تاعها راه mais ماشي سي انديبوندون دو نوتر فولونتي مالوروزمون ضروري d'une déconnexion ضروري يعمل كل سكاكين نظر هذا شو اسكو سي ان فيروس اسكو جو n'arrive pas chaque fois مي نوض مع ارزات انسقم تيلوفا بالك سي لا بريباراسيون ويا الميكرو يستخدم بالك il est trop chargé والسنة دي تدو ان شاء الله هذا نقعد تمثل تكيني اول انو طريق سطري يدير بوين دي بوين فلاس مسجانيت ذا والدي بوين غاف لي سوبورتر سا سي تري امبورطون وهذا نكوني اون طونك اوبسيرفاتور اي سوبورتر نبغى ننظر امشي سوالي في لوفا مسجانيت سلوتد ذا شو يدير غافين يعنن لي سوبورتور يدير تيغرين لي سوبورتور دايور وداني يبدا واليس ذا مشي سوالي لو سوبورتور لا جي اس كا مسجانيت اسيدنسل ذاكيني ذا عيني دينا ذي راديو ان جي اس كا سلوتاسي Les supporters, c'est l'énergie, c'est eux qui nous donnent l'énergie et la force pour nous, pour dirigeants. En tant qu'on était joueurs, moi j'étais fou de joie quand je marquais des buts et allais au grillage.
Donc c'était grâce à eux pour leur offrir cette joie. Eux aussi, c'est grâce à eux, grâce à eux qu'on progresse, qu'on donne le meilleur de nous-mêmes. Donc auparavant, les e-porteurs, même maintenant, ils sont forts, ils sont bien, mais moi je leur lance un appel du cœur et de tous mes sentiments, qu'ils soient derrière leur équipe, parce que leur équipe et leur club, il est en bonne santé actuellement, il avance, il progresse à bons pas, rapide. Donc aidez-nous encore, je leur lance un appel, aidez-nous, parce que c'est pour vous qu'on va faire ça, pour la GSK, pour ses supporters et sa population. Donc aidez-nous, il ne faut pas laisser la brèche aux perturbateurs, parce que quelqu'un qui critique son club, il n'aime pas son club. Ça, je le dis et je le répète. Celui qui critique son club et casse son club, c'est pas un supporter. Croyez-moi, donc il faut qu'il soit sage, et c'est pas bien de casser, laisser les gens travailler, parce que toi, Sam, tu sais qu'est-ce qu'on fait? Hein? Il y a des gens, ils savent pas comment on est en train de courir, que ce soit au niveau de jeunes ou au niveau des seniors. Donc les gens cravachent, travaillent dur pour mettre le train dans la rail et avancer avec le grand club JSK. Donc les supporters, c'est eux les plus importants, parce que c'est eux la cerise sur le gâteau. S'ils continuent à nous soutenir, croyez-moi, en quelques années, pas beaucoup, on va leur donner, pas uniquement la joie, on va leur confirmer que la GSK reprendra sa place de leader et pour des années encore. Voilà. Voilà, سلام دونك ماس جانيت نخدمو وليد لي زيكستراي كلمات فما من بعد هذا دنوغال خاطرت لا اون ديكونيكسيون دنوغال بالك غير لي دو بروميي اكستراي باش تسلم مليح داش دينا ماس جانيت نعاون غاف توزين 41 دقائق ديبون اول جانيت يحكاد امك يعاش امك يروح يعني قال هذه السنين سي ربي ومن بعد يروح دار جي اس كا الى بريفير جي اس كا باسكو خالف مع الدين شياس اون انفيتاسيون باش هذا يروح يبرد يشمد لا جي اس كا دينا ومن بعد يكلاطي لا جي اس كا كنظرم ماس جانيت يقول سي اون غروند فوديت دو لا جي اس كا الا ماركي وينسى ليبوك ايديين ايادا فوالا دويكيني ايد لي زيكسترا اسونسيال اللي ايد ولا كاين دويني دوين راديو جي اس كا تزمروا ما تسرجوم على لاشين يوتيوب لا جي اس كا عندها اتوليم اتسلم ما تبغى ما في توزيت ساعات اون اور اكزاكتومون غاف توزيت ساعات اتوليم ذا شو ايد بوين غاف لقديش لا جي اس كا اكو يعني امشي تولين تمثال دي لا جي اس كا فوالا تورا فتحها بيان سور ميكرو فار ما تفهم هذا السولم وقبل كان بالك هذا الديني عيني عنان تمثلت لا كاف اكوب دو لا كاف ولاش ديفون دمينو ترتم دي تاكيني ولاش ولا ركران دمينو تديفون لا جي اس كا دا شو كان سوفتي شميد كاش حجر في طيب نولا يون وغميس يبويدا ولا غاف تمثال تاكيني dans un article bien vu على كل حال يبويد غاف تمثال تاكيني لا كوب دونك يناد اشوف لا فاف وكين جورنال كومبيتيسيون désignation du deuxième représentant en Coupe de la CAF, la FAF bloque toujours la GSK. ومن بعد تفهمن دامك امكي تولين تمثالت انك نورمالمون لا جي اس كا تنقوم كان ويس 4 نورمالمون اوتوماتيكمون ثلاثة وين معنى اننا كيبالك لنا الا الهضور ميم باش هذا ديري تيراج وصور لي ديرني كاليفي لا كوب دالجيري باش تخيرن يوم ديك السن
يروح هذه يمثل لاكوب دو لا كاف ينهد الارتيكل كينين وجرنا كومبيتيسيون ينهد تفكيرا ابارامون ليدي تتزين مازال يتزين ماذا جياسكا دونك يزم الحال بسيدة الصحارى تلعب دي لاكاف لاكوب دو لاكاف على حساب هكا يفيدينا دونك ذيك الارتيكل كاينين هو ميس كومبيتيسيون فوالا دونك هذا شنو يديني نضمع نكون لا جياسكا بيان سور هذا تسوقم هذيك تورا تفتحها لو ميكرو جبال اوفرير تفتحها اصوات غورون ما تبغى هذا تسولم تورا لو ميكرو est ouvert ما تبغى هذا تسولم اخلاق السريد ما تبغى هذا داوم اخلاق الذكينه اون اتوندون غادي نسولوا بعض دكون بالك تساعدي كان تصور لانفورماسيون اون جينيرال باش ادناوي كرا يسلن سيوسيا تم زواروث التصويره كاين يديفون ذي لاباج راديو السمام دي لنا كني بلي نزدغ تدرت عين السخون دي فكايث ارزان غار ادنو الغرس ان انستون ازول الو الزول لا سلامة الو اكين سلا الو الزول مسيو بالقاسمي الزول لا سلامة مسعود واقيلا وظن كاين ساكن بتفكير دم زوارو هذا ولا طفاكي ديريكت الناس تكوبي ولا بريبوندر الناس وقيلا ساودو نو يا بروبليم ذا كاين الخيط وشي مالا مليح دونك تسلي دارا هذا ما كان سيتو امك صافا صافا مسيو بالقاسمي صافا لاباس والله صافا الحمد لله التسليط دا شدينا كوس جانيت السكيني في سلا شويه كان هكاك ملي تخدم ذاك باسكو وسلا لا راديو هكا ورجعت سامدي من بعد دي زون ريبورتي ساكي جافي افير دونك كنت شمار رزيك نبويا ونيد ليسونسيال ومن بعد تعاود غاتني تساعدي سي ليسونسيال بغيني دينا يوالا كان كينا دونك اللي غير نسول تنظن كاين بيرسونيلمون الصغار جو فوا با فيرش جوسكا لا جانات اللي دينا سي ليسونسيال وي اون بليس جانيت هضر ديجا بجورنال فما دونك وي جانيت de toute façon on a confiance زعما بلي سانك qui est reconnaissant moi il dit هضره كاين وي on sent بلي il a une reconnaissance envers la GSK فما absolument باش ملي قاعد يفتشن كيفتشن سيد بارداس بلا ما ندي اسم on cite pas de nom هو مرة دابا تخمم من لا فابوض نسن لي جون كي مارش كان فوالا absolument sinon voilà ils ont recruté un autre joueur c'est un excellent joueur il a d'après des informations c'est un très bon un international de 20 ans un avenir prometteur donc c'est bien il est recruté qui jusqu'à présent c'est des jeunes 20, 21, 22 ans 23 ans absolument Inch'Allah ils seront bien modelés par l'entraîneur Zilfani Inch'Allah avec quelques anciens ça va faire une dynamique vraiment ça va faire un groupe bien un groupe de jeunes absolument Inch'Allah début de saison il est bien la Coupe d'Afrique on attend pour la 19e mais ça sincèrement il n'y a rien mais une équipe qui va se préparer en Coupe d'Afrique, tu feras quelqu'un en otage c'est pas normal. Exclurant, il va participer, il va se préparer en conséquence.
نير انت دير بارتيسيبي انا نخدم كوبا انا نخدم تيراج وصور لا جاسكي va faire autre chose il va faire le programme Nice pour préparer le championnat c'est tout hein. يعني دينا كان مسعود اونطرنو عطاس قمضبران قارن il faut toujours que l'intérêt national prime c'est ça تشكيون دي représenter une représentation à l'étranger. C'est une question d'intérêt national avant que ce soit le Mouloudian, le GSK, le NAD, le Amar Bouzoua. Donc, tu envoies quelqu'un qui peut bien représenter le pays. Il faut qu'il le représente bien. Donc, Tamstel, Takini, la CAF, il a fait une différence, c'est l'Ajnan. Bachakini, Rakadnir, l'équipe est représentée le Zaïr, il a facilité Guimani son maximum. Sinon, l'intérêt national, voilà. Alors, la Coupe d'Algérie, le championnat il a été arrêté. La Coupe d'Algérie, mais elle est en suspens. C'est n'importe quoi, sincèrement, c'est n'importe quoi. La fédération, elle est en train de faire n'importe quoi. Soit des le GSK il est qualifié pour il est le quatrième qualifié, il n'est pas. Bon c'est bon, on passe à autre chose, c'est bon. Ils ont décidé, la GSK va voir ce qu'il a à faire, c'est tout. Vraiment. Ça se fait pas. دورة شوال هذا un certain journal هذه تمسخير هذا الوقت تخدم هنايا خدمة vous faites le tirage au sort, vous désignez un club qui va être humilié en Afrique. Vraiment. اخترت un club il va être humilié par les résultats de c'est malheureux. Mais sincèrement c'est n'importe quoi. Parce que l'idée qui n'existe pas, il existe certains journalistes haineux qui n'ont rien à voir avec le sport, qui propagent cette idée, vraiment. Même la fédération. La fédération est خدمت démonter il n'a jamais été question à نخدم un tirage au sort. Ils attendent, on a fait une demande au ministère, mais il y a certains journalistes haineux envers la GSK qui propagent l'idée qu'il y a un tirage au sort, c'est pour jouer sur le moral de la direction de la GSK. On connaît l'histoire de la GSK, on connaît où est la GSK. C'est parmi les anciens qui sont l'histoire de la GSK. Donc, ماشي هو قال لك العباد والشوارع غادي يروح هكذا غرا 3 سنين غرا 4 سنين غادي تسالوا قلنا ديال لاباراس تمسخن في الليل تمسخن توتين كلوب توتين ريجيون معليش مسعود معليش لا كابيري لا بي ترشر بور باش دياس je m'excuse du terme minable à d'entendre. On reste dans un cadre. Je m'excuse, mais tu vois, c'est énervant. Des journalistes, aucun professionnalisme, monsieur Belkas. Aucun professionnalisme. On est dans le cadre sportif. Il a des camions dans le cadre sportif. La fédération, comme il a décidé le championnat, laisse la fédération, il va répondre. ويكيان أثناء كيان أثناء ندخل من تيراج وصور أثناء وقيلا c'est quoi ça c'est pas du professionnalisme hein. Normalement دينين أنا ولا responsable دينين تخصيتك انت تيراج وصور c'est ça le professionnalisme ولاش تلقستو بالك il n'existe pas ça existe dans l'idée de certains journalistes certains journaleux parce que je les qualifie pas de journalistes c'est des journaleux des correspondants. Ils font du bouche. C'est des journalistes qui demandent de bouche à l'oreille. Parce qu'un jour ils seront tous dénoncés. Merci monsieur Belkacem. Bonsoir. Bonsoir. تنمير مسعود دونك يدي بوين سي فري il faut que puisque
الو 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 الزول السلامة فاتحة يسلمك مسخا دموح لا سلامة مش يهمك صافا الحمد لله ولا صافا يكملي صافا وزاري بيان صافا الحمد لله صافا الحمد لله هاني كنا نغشيوك لا ياك الحمد لله اما كذا شرا غادي السليط شدينا جاني تاكويث السليط تاكويث في اين في نفادا دناوين في لي ريكروتمون كاينين في لا روبريز ما تزمر هذا غادي سورتو كمي تخدموا في الدومين لو سبور سي صا Oui, exactement, oui. Juste la nouvelle, quand j'ai surpris d'Aaron, j'étais surpris de voir le problème c'est que le monodial la tasse à 22 septembre. Oui, oui, c'est ça qui mais rien d'officiel ou différent officiel. Allô? Il y a un mot différent au plan officiel. Bointit Kanaka dans un journal, c'est tout. Allô? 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 تروح على كوميونيكاسيون فاتحة هذه بارين ستو سبورتيف تخدم الدومين سبور جيسبر هذا دايوي أين كي يود يلحو الفايبر يود يلحو الفايبر راه يود يلحو الفايبر سي با ماشي غوري ها سي رابلي فاتحة سي عاودت بالك ادي عدي فوالا يا با دو كونيكسيون انترنت لا il y a un problème de connexion. Ah oui, oui, il y a un problème de connexion. C'est un problème de connexion d'Akinin à Internet. Donc, je vais l'ouvrir. Normalement, ça y est. Hein? Normalement, ça y est. Vous pouvez rappeler. Normalement, la connexion, elle est bonne. Ça y est. تروح la connexion barkdina. Vous allez voir. Est-ce que c'est un virus qui est en train de خسارة شوية تمثل كاينين دونك زمرنا داود فاتحة ما تسلط ما تسولي فوالا الو un grand bonjour à c'est la connexion la connexion c'est au niveau du micro دينا دونك تروح وري غير الدهنيو وزرا شوفي تروح طونزا طريق خدميه كان الميكرو هنا سو بروبليم سي با غراف سي با ميشون دامو سي با جوست هكذا دامو حنا سي با لا كيسيون اوفيسيال ماشي اوفيسيال سي غير 18 حيت صافي لونكود من 18 تادي وزرا سي كيس لي افوكا يغانولين الاسما اي ناخذ الطاسي غانو بصح حنا كنسليغ بلي الطاسي غانولين رونديفو بوساكي وي وي عمي تسمى كون تفك لي ريزولتاني اش ديسيدي التصل داغن تيلي هذه ان غران بروبليم الشامبيون كلشي غادي يبدل وي لو كلاسمون غادي يبدل كومبليتمون يفا ايتر شومبولي الكلاسمون غادي يبدل فريمون غادي يبدل وي وي فهميت معليش اش تخدم هكا ليسونسيال هادشي لي ستابل جي اسك لانياك ديال الحلول وخلاص اي pour le recrat d'amour, je préfère c'est mieux les imshtaha. Wallah. العظيم je préfère c'est mieux les imshtaha خاطر إلا قاشو إلا قد فرنا لا بريس ولا les responsables ديالنا يغرفوا imshtaha c'est un projet 2 ans دساون 3 ans دساون إلا قد تفهمن. Oui. فهميت شنو عندنا دامو. مي يظل لي وزراء ودي السولن il n'a un recrutement pour 3 ans, c'est peu pour un jeune de 20 ans. C'est-à-dire, c'est un très bon footballeur, il se met à
إيه سي فري وين الدموع وين سي فري تا غير شو دنا هذاك اللي فين خاطر جياسكا ساعات لي سيبورتور عطاس وكاع لي تيتوالد اما في ليترونجي اما لي ماناجر اي تو فهمي ما يفند باغ اكزومبل يلها أترفدن c'est-à-dire au bout de imagine tu as un joueur pointé il a l'âge de 20 ans il va signer pour 3 ans ça veut dire c'est un très bon joueur une grande vedette à 23 ans il faut que le contrat ينس عشان ينقذ روحه هذا روح رواندا فوالا يروح باطل مين كاين جوور دو 20 je préfère un contrat de 5 ans. Voilà, c'est-à-dire les jeunes qui te puisqu'ils vont investir des sommes, il a un contrat de 5 ans, minimum 5 ans. Voilà. Au moins, il est 5 ans, 3 ans il a peut-être à l'Afrique de l'Avent, ou bien 2 ans il a des contrats. Mais vraiment, Allahumma barik, absolument, absolument. C'est ça. Joueur à 3 ans, à 3 ans, il souffre, c'est un bon joueur. Il souffre, c'est un bon. Regarde une déconnexion, attends, il est reconnecté. C'est bon, c'est bon. ضروري une déconnexion là مزرعة ده شو qu'est-ce qui se passe voilà. كمل أوليم كمل. ايش قرر les joueurs à 20 ans qui garantir physiquement il faut les joueurs oui avant je faut dire قدامه les championnats qui peuvent faire quelque chose. Oui oui. في الفوت c'est pas que le technique قدامه il a même le physique. Oui. Même le physique ça compte. Absolument. Même le physique ça compte. Toi tu vas قدامه قاعدين 20 ans مشى ل في stade. C'est pas pareil à 30 ans, 32 ans, 33 ans. Oui. Un joueur il a l'expérience ça c'est la technique mais les joueurs قاعدين مشطح quand même صدق في كل حاجه في championnats اش قدامه حنا كوب d'Afrique ماذا في الجي اسكو لا كوب d'Afrique il a vraiment donné au moins 3 c'est-à-dire qui ont l'expérience. C'est ça. Voilà, au moins. Ben oui, là. Absolument. Mais chez lui, 20 ans, il a venu de l'Afrique ou Hassan, maintenant. Oui. Et je sais pas ce que ça a. Il remeurt à cause de ce qu'il remeurt aussi vrai, de les quoi, à jouer, Saadou, on a rasmi sakni. Non. Non, mais je fais rasmi. Fatiha, on a tara في les rumeurs. Nous uniquement. Non, non, خطأ. Fatiha. On ne donne pas de crédit aux rumeurs باش نهضر إميت سمكتات السكيني دي الراديو نجياسكا l'animateur Salim Clary il n'aide pas les informations et des journaux elles sont fausses c'est des mensonges كي تدينا ينكذب الكذب il a passé des fois donc on va pas leur accorder voilà خاطر لي جورنال نهار الجزائر قدامه ماشي غير جورناليست يكتشفنا اللي يقلب هكا يتابع اشاد ديال دي فيسبوك اللي فعل حتى ديماركي et voilà ils donnent du crédit à tout le monde ils écrivent n'importe quoi c'est dommage non parce que il n'y a pas de la presse il n'y a pas de conseil d'éthique. Alors, il a un conseil d'éthique. Voilà. Un journaliste peut être condamné, un journal peut être condamné. Un conseil d'éthique, il peut arrêter, il peut bloquer l'apparition d'un journal. Hein. C'est comme ça. Exactement, oui. Exactement, oui. Juste, oui, il y a 29 à stade Giasca. c'est un choix là جياسكا ناري خاصو تسوال نارا وتسوال نارا مكسقار نارا c'est-à-dire officiellement وتسوال نارا les infrastructures sportives elles sont fermées mais rien n'empêche les joueurs de travailler ensemble خاصهم groupe يدير غافا dans un centre وحسوا بالك اللي تيزيوزو الشغل دوني في لي صال دو موسكيلاسيون اللي بيرين يوث يوث هذا بحال الوقت سيرتو افيك البريباراتور فيزيك اللي هو بلوز امبورطون. nous on a le pressentiment que les autorités
libérer le retour à la compétition d'ici le 29. Balek, c'est ça. Balek, la GSK, ils ont des informations. وفهماش خدمن ديجا كنت بولين دونك غادا ندار جياس كنهضروا جينيرال ديجا كنت بولين 29 لا كونت الى قاس اوت سبتمبر صافي متنصف اكتوبر غنبداو الشامبيونا. اي بيان سور il faut aller à Kenya. Imagine qu'on a drillé la coupe, drillé la coupe d'Afrique octobre novembre n'a chahirin il jnas. Oui, c'est un vrai problème. chahirin il jnas, سنين اللي كنا pas prêts نعم فيها من سنين الجناس. سنين فكوت الشامبيونا. فكوت الشامبيونا حق لي زيكيب. العيب مليح هذا واحد العيب شي ظلم العيب مليح لعبنا لا كوب دافريك 105 ساعه ما ينزدات ان شاء الله فوالا هاد الجغويضه تسوي هذا نوحيها ميرسي بوكو متسول فتحها مالوروزمون نساعو دي كونيكسيون ضروري تدي دي كونيكسيون السكينيه وضروري غير شوف ذات الحون ذات حباس فوالا كوم سا تنقص الكونيكسيون. Non, même d'Akini Rorin, Niramid, Soroh la connexion, Soroh, on me signale d'Akini. Malheureusement, d'ailleurs, c'est qui la connexion, on a d'Akini Mours. Déjà, moi, je crois que c'est moyen déjà il a. Hein? Eh oui. Déjà, c'est moyen déjà c'est quelque chose. Inch'Allah, on va continuer. Tant que Zmarat il n'y a pas de problème. Là, nous, c'est les moyens incroyables, jamais d'aouiner il a. Allah ghalib. Merci. Merci beaucoup, Fatiha. Merci, Mitsaoul. Allah khair. Sur Fouta, ضروري des connexions. تروح ترى ماذا تسقيم ماذا تستلم ce qu'on va ramener comme information. ضروري des connexions ici quelque part, mais juste après il y a une reconnexion, donc il a normal on va l'émission normale, mais s'il y a une coupure on va soit les messages tout faire l'image tout faire, mais juste une question de quelques secondes soit la connexion, donc مثلا ما تقيمم تسلم وذا دواليم وديرني مثلا ماذا ديكيم أصوات غرون مثلا ماذا تسولم أصوات غرون فوالا هذا تروح لا كونيكسيون أزول السلامة أزول الدموع السلام عليكم السلامة كريم ياك الكريم الدموي لا صفا الحمد لله كشي صفا كريم والله لاباس الحمد لله بلا كيخص الخير راهم هاك السيدين صفا الحمد لله نسى ان بروبليم دو كونيكسيون دي كونيكسيون تروح على كونيكسيون توالد ونضرب اشوف فوالا سي تو ميز ابار سا صفا كنت لا جوستومون كورا متشعلة كنت لا نطوفني الخارج شوية كما كونيكسيون وقيلا تروح على كونيكسيون لا تروح امشي فاش واحد الربايفة فاش تكوبي واحد 4 فوا يكوبي تقلد فوالا لا امشي الساقية فاش كيتفقر تسمع ولا كاكا الساقية خلا نسويد توجور فين لا روبريز La reprise, تشدو bientôt le championnat de Dioural, ولا شتر ولا دقس. Donc voilà, داش تبغي تداوي تصوت غورك. ان شاء الله سيدي بون ريبريز ان شاء الله يجي ان شاء الله. شو ذا داوي غلط داني رفوا سوى عاد متخمض كنا في باجني فيسبوك كنا نعمل دي فيسبوك في باج تصون دي باجني كيدير كما كني وي وسنترارا شميتني حاشاك ذني لي قجان وسنترارا ويدك خطر قارنك راكي قارنا
صافي دار الميساج كيتعدي مادام استفرك ويا لا مادام ملي ياكل سرانك كنيا كل سيدي كار مصور نار الكل انت راه لعبة نيوري ما تاكل لعبة ويدا تاكل مر سان شريت الركزان شريت الفامان شريت الوصف لسعان ادخل من الميسام كتشيني الوالين الغاشة درك من ساكن فاهمة ابسوليومون ما تذكر داخل الفيسبوك تخدم انليا ودي سبانيرا ودي ميس ودي قرا دخل جياسكا سو ديزون جياسكا تهدر الهضور يشبان ويذاك سميريت با تبارلي ياك في ناس ناكل عباد سميريت با ياك دو بارلي فاسنا قانا كاسكيفنا لما انا تسكتني دقجة فما حاجة سمعين بورا فما pas donner d'importance si je vois des schnicks de la dernière fois متساولة معك GSK ماشي كان اللي كذا بقارنك ماشي كان اللي كذا كان سي ليدونتيتي GSK قارنك المولودية الشناوات GSK تتلان الشناوة غضب لك شي GSK تاع لي سبورتور ديالو صرا لي تاع لي سان كيقاك فيما كان نبدا معاه كان يساونو معنا قلتي مالك وي سامعك alors ça les supporters de France, de la Belgique, de l'Allemagne, partout du monde. Absolument. جاسكا شنو ماشي المولودية شنو. أما alors بچان درجة جاسكا autant que grande équipe de l'Algérie, c'est la première تلك سان بالمارس كم قرنا درجة مانيس أتريبوندي الشميتاكي كونو با ديرا كرو مفلسان ماشي ما مكتيني جينا صومبيان فاسنا سكولا هضرنا بالسوغنا ما انا قانا كاقجوني سكونا دي سكيفا ما يعيا ديسكوت نون كيري بارتيد سي ان فينومين عامين تشماتني وسامي داير كيفاش معاك داير الساقي أفلاكاف تين كروايب ترى لتشي كونتر جيسكا إن كروايب ما تعاشر تشارك كل حال أما رتيل بغي القبايل مع لي سيبورتر جيسكا بارسك ما تعاشر قبايل دي سيبورتر جيسكا تصدق من جيسكا من دارقان إلا قاخ من باريسيون إن كروايب لوتوريتي سوبرام سي لو مينيستير ناقاطي أمك شيني يدفع الدورة وليك في المينيستر ينازل في المينيستر نازل باللي ويا قارا أتفهم انظار تاع راكبة دي فوتبول الجيريان مثني خطير كان سوالي المينيستر ومن بعد مثل دار الناس المينيستر وزن كرا لا كورة باللي أمشي أنا كي جهازك مرتين بغا جهازك تلعب لاكاس تحب ولا تكره يكون خمم لي سبورتور جهاز كاباريسيون كريم الى عناية يعني سي با صا ماشي كيتلحوا لا جهازكا كيتلحوا كريم تم زواروث ارثلوم ذيما نيس كود لي سبورتورينس يمكن يعطي دايوتا هكا سي با ذا نتسات كود لي سبورتورينس يغرني من نسن ذي لا كاتريام بوزيسيون هكا دونك ولاش اللوم امر ذكي وتخدم راه لي ماتش نول امر لي سوبورتور سوتوني ليكيب نسن باش تخدم راه لي ماتش نول امر وتضانا لي ويكرو في لا جيسكي ما عندها تسالون بروميير بوزيسيون اسكاس في الشامبيون خاطرين تينا تمثلت النظام نو كنا شبه نو خاطر انا تاكي لابريسيون خاطر كريم لا وانتو قبيل انا واكيني نو ماشي لابريسيون زعما شبه هكذا لي سيبورتور كيني سوا ديزون سي دي بسودو سيبورتور كين ايدي كاتن لي جي اس سوا ديزون او ليو اما كتقارب كتشيني او ليو ادو دي جي اس كا au contraire راه soutenir GSK de plus pour avoir une très grande force. تفهمت راه شوفيت بوغ فلاس الكينيا بوغ فلاس باش تنيد نفقن بلاد نفقن ويكيني سي دو فو سوبورتور
ذي عداون لا جي اس كا بلوس كو تسميني ما نسند لي سبورتور لا جي اس كا تصابوطين لا جي اس كا تصابوطين بطول لي سبورتور دونك دواكي بغا غادي ديني وصوضن انا الغاشي faut pas donner d'importance درا دينيا ولاش مرات هاد لي زيميسيون هكاك دينا تولا ديك ولا كي ترا ديك ولا لي زيميسيون ديني يتساوينا في الفوتبول اما انا ما صورت لي جورنو ولاش وليدي هضران اكزاكتومون فو بالون مشى مليوري اللعب فو بالون مشى حاشا يميد النغاس واكي حاشا سبيكيراسيون ياك تبغى البوليتكنيك اللي تاعنا انكوراجي ميرسي بوكو كريم هذاك ربي ان شاء الله